Ágætu kjósendur. Við í dögun viljum að allir íbúar þessa lands geti lifað sómasamlegu lífi. Við vitum að margir eiga í framfærsluvanda án þess að vera með lán á bakinu. Eignalaust fólk með engar skuldir getur ekki framfleytt sér á Íslandi í dag. Öryrkjar hafa hert sultarólina. Aldraðir fá minni þjónustu og geta því miður ekki eitt áhyggjulausu ævi kvöldi. Atvinnulausir, barnmargar fjölskyldur, einstæðir foreldrar, námsmenn og því miður eru það fleiri hópar sem eiga í vandræðum með að ná endum saman hver einustu mánaðamót. Við viljum lögfesta lágmarks framfærsluviðmið til að tryggja að engin laun, lífeyrir eða bætur séu lægri en sem henni nemur. Við viljum einnig hækka skattleysismörkin þannig að þeir sem fá einungis lágmarks framfærsluviðmið borgi ekki tekjuskatt. Það eiga allir Íslendingar að geta framfleytt sér. Það eru lágmarks mannréttindi. Ég vil ekki búa í samfélagi þar sem stórir hópar fólks lifa við hungurmörk. Kjósum X, T.